D'adr ass jo net d'accord mat der Ofschafung vum Reliounsunterrecht a mir sinn an der logescher Folleg och net d'accord mat der Behandlung, wéi elo déi Enseignanten, déi déi elo, mat där déi confrontéiert sinn. Et ass hei scho vill driwwer geschwat ginn. Ech brauch dat also net nach eng Kéier alles am Detail ze widderhuelen. Just grondsätzlech kënne mir als Partei och net akzeptéieren, dat esou vill Humiliatiounen awer geschitt sinn, esou vill Onsécherheeten déi Leit begleet hunn an der leschter Zäit. Et ass eng Manéier, wou d'Regierung, an dat erkennen ech un, probéiert huet, eng Léisung ze fanne fir déi Leit. Ech mengen, dat ass jo och den absolute Minimum, deen ee kann erwaarden. Awer trotzdeem, trotzdeem Chaos war an eng ganz Rei vu Situatiounen, ech wäert eng beschreiwen, déi, déi awer wierklech net akzeptabel sinn. Et ass onfrëndlech, wéi mat deene Leit ëmgaange sinn. Et ass einfach den Ënnerscheed ze maachen, ob fräiwëlleg een an d'Situatioun kënnt, dat en de Beruff wiesselt, oder ob de Stat dat imposéiert. A wann de Stat esou eppes imposéiert, da muss en sech och méi generéis weisen a méi Versteesdemech weisen, wéi dat hei geschitt ass. Ech wollt op déi Situatioun, wéi dat Beispill vun der Konfusioun och an den Diskussiounen, fir dat e bëssen ze illustréieren, och an den Diskussiounen agoen, déi mer an der Kommissioun haten, nämlech dat ass, sinn déi Verwendungen fir d'Auxiliaires éducatifs. Wat sollen déi Leit maachen? Do ass gesot ginn, si assistéieren an der Primärschoul, si intervenéieren net. Dat wor d'Äntwert op déi Fro, Firwat sinn d'Sproochekenntnisser, am Ufank wore guer keng virgesinn, dono goufe ganz niddreger virgesinn, opgrond vun engem Règlement grand-ducal, dee kann een och diskutéieren, ob dat wierklech duergeet, fir fir déi dräi Sprooche B1, A2 an A1 virzegesinn, Règlement grand-ducal vum 12 Mee 2010. Mee d'Äntwert, D'Äntwert war awer, Si intervenéieren net, si assistéieren nëmmen. Do kann een natierlech soen, Jo, mee ween assistéiert, dee muss och d'Sprooche kënnen, déi an esou enger Situatioun gefrot sinn. Mee dann kënnt eng weider Contradictioun, Do ass gefrot ginn, Wat maachen dann déi Auxiliaires éducatifs an de Vakanzen? Do ass gesot ginn, déi maachen administrativ Aufgaben. Esou steet et an de Rapporte vun eiser vun eiser Kommissioun, jo wien administrativ Aufgaben erfëllt, dee muss och erëm Sprooche kënnen. Also hei ass eng Konfusioun, hei ass mol keng kloer Virstellung vun deem, wéi wierklech de beruffleche Profil vun deene Leit soll an Zukunft ausgesinn. Ech mengen, vill Virriedner hunn déi Situatioune beschriwwen, mënschlech Situatiounen. Fir eis ass eng Grond. Ausriichtung do. Wann de Staat higeet an en hëlt den Dram vun deene Leit hir berufflech Existenz ewech, wéinstens an deem Sënn, datt se sech musse fundamental nei orientéieren, dann huet dat mat Dignitéit a mat Respekt ze geschéien. An dat hu mer an der Approche vun der Regierung awer vermësst. A fir dat och nach eng Kéier ze ënnersträichen, wäerte mir dëst Gesetz net matstëmmen.